Cis, papa. Papa, Cis. Ini video apa? Ini video apa? Oh, kira anu. Bisa. Iya, nanti kita wash nanti wash. Basah enggak? Say hi, say hi. Hai. Teman-teman. Halo, hari ini kita lagi keluar, bosan di rumah, nungguin lahirnya belum lahir juga. Jadi kita ceritanya jalan-jalan, cari bajunya Sinta sama Santi. Nah, jadi kami mau makan. Ya, ceritanya sih mau belanja, makan, habis itu kita ke Dango. Kalau teman-teman Dango itu apa? Dango itu tempat bermain. Nah, jadi itu jadi itu kami habis makan kita ke sana. Hari ini kita mau antar Sinta sama Santi mainan di playground. Nah, karena bosan di rumah. Shui. Hah? Ini apa nih? Aja dulu. Ya. Nanti wash your hand nanti. Kemana? Wash. Ya, wash tangan. Wash hand. Wash your hand. Ini sayur, Ini ada apa ini namanya ya? timun, Timun sama cabai. Sambal. Sambal. dikasih jeruk sama daun singkong. Sini ada bening. Nilainya lagi. Ya. Itu sama kayak itu? Oke, ini dia pesanannya sudah datang. Di sini tadi saya sudah pesan pura punya enak. Mainnya sama kah? Ya. Apa Jadi ini? Sintanya biasa, Sinta suka pati. Ini yang apa itu? Apa ini namanya? Bagian apa? Dagingnya. Hai teman-teman. Bilang. Santi mau main gitu, bilang cerita dulu. Main. Santi hari ini mau main playground Main playground. sama kakak. Sama pak kakak dan mama gitu. Ayo kita main gitu. Let's go to playground gitu. Let's go playground. Let's go. Oke teman-teman, sekarang kita lagi ada di sebuah permainan. Ini namanya apa? Dango. Dango. Ini permainan baru di Palangkaraya, maksudnya tempat Bermain. tempat playing bermain park. baru sih. Nah, jadi itu ada lambang apa seperti tarter gitu. Apa itu ya? Kura-kura. Sekarang kita lihat ke dalam ya. Ini baru pertama kalinya kami main ke sini. Biasanya Iya. kami mainnya di tempat kayak perbelanjaan Time zone gitu. apa gitu. Ya, anak-anak lama nggak main, mumpung kakak Sinta masih libur, jadi bisa bareng berdua mainnya. Iya. Oke, sekarang kita turun aja ya. So excited. Ma, itu mah topinya Santi? Oh, hujan. Ternyata di luar lagi gerimis teman-teman. No. Tapi nggak deras juga. Oh iya. Ayo, let's go. Let's go to playground.
Pegang adek.